kita dapat nih burung tukukur hinggap di pohon mangga. Ini kita sangat diperlukan karena untuk pakan ular sawak kadut. Ini masih mantap makan ular kadut, sangat besar ya. Oke, nanti kita videokan si ular kadutnya. Si ular kadut lagi makan. Apanya Miko? Nah, ular kadut. Ular kadut makan, coba kita beri burung tekukuh. Oke ya, mudah-mudahan ditelan. Akhirnya mau juga ditelannya. Itu si burung tekukuh sudah ditelan. Mau ditelan si ular kadut. Apa yang tak enak dalam udah mungkin dia. Oke, ya mantap kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya Sufyan Saubi. Kali ini kita akan memberikan ular sawak kadut ini dengan pakannya burung tekukuh. Ini tadi saya berburu sebentar, tembakan 1 ekor saja teman-teman, karena untuk ular sawak kadut ini, karena ular sawak kadut ini sudah lama tidak makan dalam 1 bulan. Jadi kita akan memberikan ular ini sama burung tekukuh. Burung tekukuh ini juga sangat besar ya teman-teman. Itu si ular kadutnya susah juga untuk mengenalannya dan mangsanya. Kita saksikan ular ini bisa menelan atau tidak, karena ular si pakan ini sangat besar teman-teman. Lihat teman-teman, mantap kan? Seperti inilah kita seandainya seukuran burung ini kita dirumuhkan, pas itu kita ditelan ya, ditelan bulat-bulat. Kita akan saksikan bagaimana si ular kadut ini menelan mangsanya, karena mangsa ini sangat besar teman-teman. Lebih besar dari mulutnya, lebih besar dari kepalanya. Apakah bisa ular ini menelan mangsanya teman-teman? Saksikan terus ya di channel saya Sufyan Saubi. Jangan lupa ya teman-teman, like-nya sangat perlu teman-teman, dan subscribe-nya juga teman-teman. Jangan lupa, nantinya akan saya buat video terbaru dari saya tentang di channel hobi saya teman-teman. Mungkin kalau seandainya saya salah ada kata, tolong dimaafkan, karena kita juga masih pemula. Oke teman-teman,
Terima kasih teman-teman. Sebelumnya itu lihat kedengaran suaranya teman-teman, karena bukuan ini sangat besar teman-teman, buku untuk kukunya. Wah, dia melepas teman-teman. Lihat ya teman-teman, mungkin video dari saya mungkin banyak skipnya teman-teman, karena menunggu si ular ini menelan mangsanya. Tunggu pas lagi kita videokan lagi. Nah ini seperti ini boleh kita videokan. Oke teman-teman, saksikan terus ya video dari saya. Ini lama juga teman-teman, saya tunggu ya teman-teman, cukup lama juga teman-teman. Sudah saya tadi menunggu sekitar setengah jam lah, karena bukuan ini sangat besar teman-teman. So ya teman-teman, agak berisik.